Dumelang baratuwanyana, tsatsing lena re tlo tla re ithuta ho bala ka bobedi kapa dinomoro tse arolehang ka pedi. We're counting in even numbers or in twos. Ha re mameleng ka hloko he. Haeba o arola pedi ka pedi, karabo ya hao e ba nngwe. Ha o arola nne ka pedi, karabo e ba pedi. Tshelela arola ka pedi ke tharo. Robedi arola ka pedi ke nne. Leshome arola ka pedi ke hlano. Leshome le metso e mmedi arola ka pedi ke tshelela. Leshome le metso e mene arola ka pedi ke supa. Leshome le metso e tsheletseng arola ka pedi ke robedi. Leshome le metso e robedi arola ka pedi ke robong. Mona ke 20 baratuwa. Ha re arola ka pedi, karabo ya rona e tlo ba eng? Haeba o mametse ka hloko mme o shebelletse ka hloko, o tla bona hore dikarabo tsa rona di na le paterone eo di latelang. Karabo ya pele e bile 1, ya ba 2, ya ba 3, jwalo jwalo. Ha re ikgopotseng ho bala ka bobedi kapa dinomoro tse arolehang ka pedi, ke 2, 4, 6, 8, 10, 10 le metso e mmedi, 10 le metso e mene, 10 le metso e tsheletseng, 10 le metso e robedi, 20. Thupello ya rona ya ho bala ka dinomoro tse arolehang ka pedi kapa ka bobedi e fella hona mona he baratuwa. Ke mona mo re fumanehang teng marangrang a dikgokahano. Ho fihlella nakong e tlang, bye!